Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukranillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu tubu ilallah. Amma ba'd. Meumandum pujoe geutanyoe puwoe keupada Po, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian, seulaweuet beunada saleuem geutanyoe sanjong sajikan keupada keupangkuan alam, yaitu Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keumudian keupada al dan sahabat beliau sekalian. Jadi, penghormatan ulôn tuan nyang terutama sekali keupada Teungku Imum nyang ka berhadir bak suboh nyang berbahagia nyoe. Kemudian, keupada panitia peunyelenggara acara safari suboh, dan meudoa bak Allah Taala dan meulakée laju beupanyang umu, beuseuhat badan, beuseulamat iman. Amin. Alhamdulillah, lé Allah Subhanahu wa Taala ka neubri keupada geutanyoe, yaitu keuseumpatan dan keuseuhatan, bahkan keusanggupan untuk geutanyoe arungi saboh buleuen, nyang mana buleuen teuseubut buleuen nyang peunoh deungon anugeurah, peunoh deungon keutamaan dan keuleubihan nyang Allah beurikan keupada geutanyoe. Jadi, dalam taarungi buleuen Ramadhan teuseubut, lé geutanyoe beutareumpok saboh titel nyang namanya titel La'allakum Tattaqun. Bila seandai jih lé geutanyoe hana tareumpok titel La'allakum Tattaqun, maka sunggoh rugoe that-that geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Man Teungku, kiban cara nak tareumpok titel La'allakum Tattaqun? Jadi, na padub-padub boh cara. Nyang peurtama, sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala ka lheueh neubeufeureuman dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhan nasu tubu ilallah." Wahai manusia, beurtaubatlah gata keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang peurtama, Allah Taala geubuka pintoe taubat. Geubuka pintoe taubat nibak watée uroe keupada ureuëng-ureuëng nyang peubuet desya nibak watée malam. Keumudian Allah Taala geubuka pintoe taubat nibak watée malam keupada si peundosa nyang mengerjakan di waktu pagi dan siang. Nyan nyang peurtama. Keumudian nyang keudua yaitu as-saumu, beurpuasa. Jadi puasa nyoe teubagi keupada lhée boh peumbahagian. Na puasa ureuëng awam, na puasa khos, dan na puasa para-para nabi. Jadi, nyang peurtama puasa ureuëng awam. Nyang kheun deungon puasa ureuëng awam, puasa nyang cuma geutheun teuk ngon geutheun grah tok, nyan puasa ureuëng awam. Keumudian nyang keudua, puasa khos. Makna daripada puasa khos, yaitu theun teuk ngon theun grah dan lom lé geutanyoe na tajalani putra-putra nyang jeuet keu bateue pahala puasa, nyan puasa nyang keudua. Keumudian nyang keulhée, puasa nyang keulhée itu puasa as-saumul anbiya, puasa para-para nabi. Nyang mana lé para nabi nyoe jeuet keu bateue pahala puasa bila seandai jih teuingat keupada donya. Nyang geuanggab lé para-para aulia ataupun para-para anbiya Allah. Jadi, lé geutanyoe untuk taneuék bak tingkatan nyang keulhée nyoe hai. Meunyoe bahasa istilah takheun, meupoh-poh minyak ék-ék bak tingkatan nyang keulhée nyoe. Jadi, setidak jih tanyoe beu-ék taék bak tingkatan nyang keudua nyoe, yaitu puasa khos. Yaitu puasa nyang tatheun teuk ngon tatheun grah dan lom lé geutanyoe tajaga peue-peue mantong nyang jeuet keu bateue pahala puasa. Jadi, cara jih yaitu deungon na ileumèe, ileumèe agama. Deungon na ileumèe agama lé geutanyoe tatu'oh kiban cara peubuet ibadat, toh syarat, toh rukun, tatu'oh toh-toh nyang jeuet keu bateue pahala puasa, nyan deungon na ileumèe agama. Bila seandai jih lé geutanyoe hana ileumèe agama, sunggoh hana tatu'oh. Rugoe mantong, hék mantong tatheun deuk ngon tatheun grah, akan teutapi hana geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Le that-that takalon ureueng nyang puasa, akan teutapi hana meupeuroleh pahala puasa dikarenakan hana ileumèe agama. Kemudian, di dalam buleuen Ramadhan, le that keutamaan dan keulebihan nyang Allah berikan keupada geutanyoe umat. Buleuen Ramadhan meurupakan syahrus siyam, syahrul qiyam, syahrul ibadah, syahrus sujud. Buleuen Ramadhan meurupakan buleuen keumuliaan, buleuen nyang peunoh deungon anugeurah, buleuen nyang peunoh deungon keulebihan dan keutamaan nyang Allah berikan keupada geutanyoe umat. Bak buleuen Ramadhan nyoe kheueh lé para malaikat meulebarkan sayapnya meumohon amphon keupada geutanyoe hamba. Hamba-hamba nyang tem peubuet ibadat keupada Allah geumeudoa lé para malaikat keupada geutanyoe. Keumudian, nibak buleuen Ramadhan nyoe kheueh lé geutanyoe nyang mana nibak watée uroe tapeubuet amalan wajéb, yaitu berpuasa. Keumudian malam tairingi deungon amalan sunnah, yaitu seumbahyang taraweh. Jadi, seumbahyang sunnah nyang geutanyoe keureujakan nibak buleuen Ramadhan ibarat lagée tapeubuet seumbahyang wajéb nibak buleuen-buleuen nyang laén. Nyan fadhilah geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe. Tapeubuet amalan wajéb nibak buleuen Ramadhan nyoe 70 goe lagée tapeubuet amalan wajéb nibak buleuen-buleuen nyang laén. Nyan meurupakan keulebihan ataupun keutamaan nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad. Dalam kitab Nasaihul Ibad, di sinan na geupeugah, Nabi Adam alaihissalam iri keupada umat Nabi Muhammad na peuet boh keumuliaan. Pakon iri Nabi Adam keupada umat Nabi Muhammad? Dikarenakan Allah Subhanahu wa Taala geubri keupada geutanyoe umat Nabi Muhammad peuet boh keumuliaan. Nyang mana keumuliaan teuseubut hana geubri Allah Subhanahu wa Taala keupada para-para nabi nyang terdahulu, bahkan umat-umat nyang ka lheueh terdahulu hana geujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Cuma geubri peuet boh keumuliaan teuseubut keupada umat Nabi Muhammad. Treuk man peuet boh keumuliaan nyan. Nyang peurtama, watée keutika tatkala Nabi Adam alaihissalam geupeubuet, geupajoh saboh boh nyang teularang dalam syeuruga, yaitu geupajoh boh khuldi. Nabi Adam geuteulakée taubat nibak Allah Subhanahu wa Taala, yaitu di dalam syeuruga, akan tapi Allah Subhanahu wa Taala murka. Hana geuteurimong taubat Nabi Adam, geupeutreun keunoe Nabi Adam u dalam donya. Taubat jih Nabi Adam di kota Meukah, di sideh kheueh barô geuteurimong Nabi Adam, taubat Nabi Adam alaihissalam. Geutanyoe umat Nabi Muhammad keubalek. Geutanyoe umat Nabi Muhammad tapeubuet keusalahan di dalam donya. Allah Subhanahu wa Taala geuteurimong taubat tanyoe, lumpat taubat geuteurimong lé Allah Taala. Hana meucéh keudeh jak keudeh kota Meukah, di sideh jak taubat, hana meucéh, geuteurimong taubat Allah Subhanahu wa Taala di mana pun kita berada. Nyan meurupakan keumuliaan nyang peurtama nyang Allah berikan keupada umat Nabi Muhammad, akan teutapi hana Allah berikan keupada umat-umat nyang ka lheueh terdahulu. Keumudian nyang keudua, watée keutika tatkala Nabi Adam alaihissalam geupeubuet keusalahan dua ngon Siti Hawa. Di Allah Subhanahu wa Taala geupisahkan Nabi Adam deungon Siti Hawa seulama 450 thon. Geutanyoe umat Nabi Muhammad tapeubuet keusalahan di dalam donya, na geupisahkan lé Allah Taala geutanyoe deungon peurumoh, deungon aneuk teuh, deungon lakoe teuh, hana. Keu nyan keumuliaan nyang geubri lé Allah Subhanahu kepada geutanyoe. Kemudian nyang keulhèe, watèe keutika tatkala Nabi Adam alaihissalam geupeubuet keusalahan di dalam syurga dalam keuadaan berpakaian. Allah Subhanahu wa Taala murka keupada Nabi Adam. Geubloh mandum pakaian Nabi Adam, deuh mandum aurat Nabi Adam. Geutanyoe umat Nabi Muhammad tapeubuet keusalahan di dalam donya, tapeurzina dalam keuadaan teulanjang, akan teutapi Allah Taala mantong geubri pakaian keupada geutanyoe. Kemudian nyang keuterakhir, watèe keutika tatkala Nabi Adam geupeubuet keusalahan dalam syurga, Allah geupeutreun Nabi Adam keunoe u donya. Geutanyoe jinoe umat Nabi Muhammad tapeubuet keusalahan dalam donya, talakèe taubat nibak Allah Subhanahu wa Taala, geuteurimong taubat, bahkan meunyoe meuninggai dalam keuadaan husnul khatimah, geupeutamong geutanyoe dalam syurga. Nyan meurupakan peuet boh keumuliaan tersebut nyang Allah berikan keupada umat Nabi Muhammad, akan teutapi hana Allah berikan keupada umat-umat nyang ka lheueh terdahulu. Jadi, bersyukurlah geutanyoe jeuet keu sebagai umat daripada Nabi Muhammad. Buleuen Ramadhan nyoe meurupakan buleuen geutanyoe umat. Jadi, nibak buleuen Ramadhan nyoe, al-awwalur rahmah, buleuen Ramadhan nyang pertama meurupakan dipenuhi dengan rahmah, wa usabatul maghfirah. Buleuen nyang keudua, uroe nyang keudua dipenuhi dengan pengampunan Allah. Wal akhirul 'indal baitin nar. Kemudian, buleuen daripada terakhir ataupun uroe daripada terakhir daripada buleuen Ramadhan, peubebas oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada siksa daripada apui nuraka. Jadi, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Jadi, cukup sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Lebih kurang, ulôn tuan lakée meu'ah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Lôn akhiri, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.